Tutan cu creamy pasta timi a thaw takmi kan chuang hna lai. A pakhatnak ah tisa kan so hna lai. Tisa a tlawh tikah khan a rial in rialmi sapaw kha kan paih lai. Cun sapaw kha i ṭhen dih seh tiah tete hin na cawhpiak lai i a hmin tikah khan a hang kan zit hna lai. Atu cu spaghetti timi khauhsue chuannak ding caah tisa ka tlawhter lai. Tisa a tlawh hnuah khan spaghetti kha thukhat hnu thukhat in kan paih hna lai. A hmin i nge dih seh tiah atu le tu te cawhpiak lengmang a hau. Cun i seng hlah seh tiah chiti kan toihpiak lai. A hmin tikah khan a hang kan zet lai i cun Chiti kha tlau dih seh ti le pakhat le pakhat i seng hlah seh tiah tikik kan toih hna lai. Hihi caleri phunkhat Mirang nih parsley an timi hnah a si i a hmin tikah i phulh dingah ka riam ciami a si. Duh lo ahcun nannan le caleri hman khawh a si. Tucu a zapi tein kan kio ṭi dih cang hna lai caah chiti kan linh hna lai. Cun piat le khachuan kha kan paih hna lai i a hmui dih cikcek tikah khan sa kan chuan ciami te kha kan paih hna lai. Cun ṭha tein kan cawh hna lai. Aa cawh dih a hmui tikah khan Hi sauce phunthum hi kan paih hna lai. Voikhat tein paih ṭi khawh dih si. Na duh ahcun a dang tete zong paih khawh si ko. Kei cu voikhat ah ka paih ṭi dih hna. Hi tomato sauce an timi kha si. Mah nih hin a creamy mi kha a itmi kha a ṭhatter deuh i a thawtter ngaingai. Mei tlawmte na hrawh piak lai i a hmin tiang a tlawh cikcek tiang kha na chuan lai. Cun ti tlawmpal na toih piak lai. Cun cite na phulh piak lai. Na duh lo ahcun phulh lo khawh si. Mah le duhning cio. Cun a vun tlawh ṭhan tikah khan kan chuan ciami khauhsui kha kan paih hna lai. Ṭha tein kan cawh lai. Mil lakin kan cawh hna lai i minute 5 hrawng hnuah khan hi grated cheese hi kan phulh lai. Cun na cawh ṭhan lai. Mah nih hin a senghter i a kham tein khamter i a thawtter ngaingai. Tucu aa ready cang. Huhu, pakan ah kan suah cang. Ei lai te ah khan parmesan cheese he kan phulh lai. Cun parsley hnah te zong kha kan phulh lai. Mah cun thaw tein kan ei hna lai.